kaza gose. Ndakugomba mukiza we, ndaomba shakwijana, nifuza kumbora hafi, ukajura nkomeza, sinzogira ico ndi. Yesu, Yesu nja anahugomba, naho nzogenda ngimira nkukurikira huja. Bwana Yesu uwe nami, bila wewe nina hofu, unikaribie sana, uwe kiongozi wangu, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asifiwe milele. Mungu awabariki. Mungu awabariki tena. Mungu awabariki. Hari inyuma. Mungu awabariki. Mwabumvise? Bariyo? Kama muko shimamisha mikono tuone. Mungu abariki, awabariki. Kuri baruko. Bwana asifiwe. Hariyo benshi gose. Yesu nashimwe. Tugorora amaboko dushimira Yesu, bantu b'Imana. Aya maboko tuvuze ngo Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu wetu asifiwe. Turabivuga tubihamya, Mungu wetu asifiwe. Mw'ijuru tuzoririmba, kandi ntituzocoka, ntituzogira amajwi yacu ni speciale. Mu miga y'imigwi twaravuganye ngo amajwi yacu azoba ari speciale. Bwira uwo mwicaranye uti ijwi ryanje rizoba ari speciale. Hewe azoba ari special. Mungu asifiwe. Bamama special. Wakorani ya pili special. Abagabo special. Abagore mutwese hamwe special. Abagabo twenyene special. Mbivyo bijwi mukama wanje. Yesu nashimwe. Tunanezerewe cyane muri kino gitondo. Igituma tunezerewe, twaje kubakeza mwavyaye. Umuntu yavyaye kumukeza aranezererwa akaririmba, sivyo none? Ndakugomba mukiza undongo
nzira shitsa kuri Yorodani utekurujabutse sinzogiricondi ya o Yesu nja anahukomba ntaho nzogenda ngimira ngukurikira uja. Dusome amajambo y'Imana. Amajambo y'Imana yanditswe mu gitabo ca kabiri c'abami. Turacari kuri rya jambo nyene. Igitabo ca kabiri c'abami, igice ca kabiri, nomero n'amajana 420 muri Bibiliya za twahorana, amajana 420, igice ca kabiri ku murongo wa 11. Yesu nashimwe. Ya hanyuma bakiriko baragenda bayaga. Turi kumwe? Usanga mwashitseyo mu bivuge, mwashitseyo? Bakiriko baragenda bayaga, bagize batya, umukogote wiki n'amafarasi yiki biragirante. Eliya aduganwa mw'ijuru n'agashururu, twese tuvuge tuti amena. Tugiye kuvugana amajambo makeya kubera tumaze iminsi tuvuga byinshi, sinza kubatevya. Tumaze iminsi tuvugana ku ijambo ry'umuriro ku gicaniro. Twarabonye ko igicaniro cy'umuntu n'umutima wiwe. Bibiliya yaratubwiye ngo tuzigame umuriro ubudahengeshanya wame waka ku gicaniro burinde buca. Shengero ry'umwami, ngo dusubire dutere igikumu cyo kuzigama umuriro ku bicaniro byacu. Muvuge muti amen. Umuriro w'Imana ku gicaniro uze wame waka udahengeshanya. Ni igikorwa cy'umuntu wese mw'ishengero kuzigama umuriro. Umuriro niwo uzotubashisha igihe kigeze, inzamba y'akabanga, inzamba y'iherezo. Yesu nashimwe. Bibiliya tubwiye ngo Eliya yari kumwe na Elisa, kandi Bibiliya tubwiye ngo baragendana, barakundana, bagenda barayaga. Mugabo Eliya yarafise ibanga. Elisa ntiyarazi ko sebuja yiwe Eliya bagiye gutandukana. Ndabafitiye iganuke, naho turiko turagenda nk'abandi mw'isi ntiturabisi. Amen. Muvuge amen mwese. Naho turiko turatambuka, naho turiko turiga mu mashuri, naho tudandariza hamwe n'abandi, naho dukorana mu biro n'abandi, ntiturabisi. Umunsi umwe agashururu kazoza. Muvuge muti amen. Hari ikizodutandukanya n'abisi, hari ikizodutandukanya n'abataramenya Imana. Bibiliya itubwiye ngo, nagomba mvuge gatoya kuri Elisa na Eliya.
Eliya arabwira Elisa ati sigara hano i Beteli, usigara ha nanje nkomeze urugendo. Elisa aravuga ngo yewe databuja, sinshobora kukuva inyuma, reka tujane. Yambereye akarorero nka ba bakobwa bantuzeye n'abakazana ba Naomi barusi, bagendanye baramubwira ngo aho uzogwa niho tuzogirana, aho uzohambwa niho tuzohambwa, ntituzokuva inyuma, ntituzokuva inyuma na gato, tuzogendana nawe. Elisa arabwira Eliya ati ntituzotandukana. Mugabo ntiyarazi ikintu kizobatandukanye. Bwana asifiwe. Munasikia mzuri? Kama munasikia mzuri sema ndiyo. Sema ndiyo. Karoroshe kuvuga kameme. Ndiyo. Ndiyo. Hanyuma bagezi Beteli, Eliya yarusha aremera ati nta kundi. Bagezi Beteli bashika ahantu haca haza abantu biga ishuri y'ivyo kuvugishwa. Baca bashikira Elisa bati mbega Elisa, hajya urazi yuko sobuja agira atandukane nawe? None mwibaza ko babibwiwe nande? Barabibwiwe, mugabo Elisa ntiyabibwirwa. Imana ni nziza. Imana ni nziza. Yesu nashimwe. Hanyuma Elisa aca arabwira abo bantu ati ndabizi. Abizi atabizi ivyo biramusha. Yavuze ati mugabo tagucereza, mucereze, mucereze mwinumire. Oh, Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Murabona ingene twigira, twebwe twigira buhoro buhoro tutayogora. Siko ga yemwe. Hariho akaririmbo kavuga ngo ntwaye amabanga, kavuga ngo iki? Ngo tugende tugira. Yego nako nyene ntawo kubahuka kakaririmbo. Ngo iki? Ngo iki ga mama? Ariko aravuga ngo genda wiyengenga kuko utwaye iki? Mbega wiyengenga atambuka ngo iki? Atambuka ningoga na ningoga. None nimba amaraso yawe ariko ameze, haraho umuntu atambuka nyaruka? Ni nk'iyo umuntu ariko aravuga haraho umuntu avuga nyarutsa, ntuzocira urubanza umuntu avuga nyarutsa. Niko ameze, niko amaraso yiwe ameze. Siko abantu b'Imana tugenda twiyengenga mu mpemu, kuko dutwaye ikiga abantu b'Imana? Amabanga y'Imana. Yesu nashimwe. Muvuge muti amena. Oh, dutwaye amabanga y'Imana, nico gituma tugenda twiyengenga. Hanyuma barashika n'ahantu bita Yeriko. Bashitsi Yeriko naho nyene haza bavuga bati mbega urazi ko hajya ugira utandukane na shobuca? Naho nyene ababwira ati cereza, reka kuvuga. Ndabizi, mucereze. Barashika no kuri Yorodani n'ahantu kuri bati naho nyene haza abantu bavugishwa bati urabizi ko ugira utandukane na shobuca? Oh, Elisa ati ni mucereze naho nyene. Yesu nashimwe. Eliya rero abonye ko Elisa maramaje, aca aramubwira ngo nsaba icyo ugomba ndakigukore. Yesu nashimwe. Yaba uyu munsi umuntu yokubwira ati nsaba icyo ugomba ngoma nigire muri Etats-Unis,
hanyuma mbwira icyo no gusigira. Aho niho burabasaba amafaranga. Eka ntimwiyumanganye. Hagati nukuri mpa amadorari. Cyangwa naho usigira uwo muduga. Umpe kontake n'uwo muduga. Ejo pastor yatubwiye ngo yagiye abona umuntu mugwizingwa azanye imodoka mbisi. Ndikusiko atubariye gahebe. Erega nawe wovuga uti iyo modoka mbisi ntiyo njana. Wovuga uti mpako yo modoka. Nawe ukavuga ngo nakamodoka kandi ari imodoka. Siko gahebe. Afise iraro ry'inka uti mpa duka. Mbega Elisa yasavye iki? Yasavye iki gashengero? Yavuze ngo ndasavye umpe. Soma hariya ku murongo w'9. Bamaze kujabuka Eliya barira Elisa ati nsaba icyo ugomba ko ndagukorera naratandukanywa nawe. Elisa aramwishura ati ntabara umpe imigabane ingahe iyo kuki y'impwemu yawe hanyuma ngo igirende imbeko. Yasabye neza ga yewe. Icompa tugasaba neza. Icompa tugasaba uyu mugisha w'impwemu y'Imana. Icompa tugasaba umugisha w'impwemu y'Imana. Uyu n'umugisha n'umusuma atiba. Naho yoba n'umueskro niyo kwiba uyu mugisha w'impwemu y'Imana. N'umugisha tuzogendana kugeza umunsi tuzojabuka Yorodani. Muvuge muti amen. Ndabifurije mwese kuzojabuka Yorodani. Hariya mu kibana ndabifurije kuzojabuka Yorodani. Kuri baruko ndabifurije kuzojabuka Yorodani. Imana ibahezagire. Umugisha wa mbere uzosabira uwundi mugenzawe, uzomusabire kugira iherezo ryiza. Mbega uwo n'umugisha gashengero. Ndabifurije namwe shengero iherezo ryiza. Havuze bakeya. Ndabifurije iherezo ryiza. Mwabitwifurije twese n'abakozi b'Imana iherezo ryiza. Twese hanyene dukorane natwe muratwifurije iherezo ryiza. Mudusengere natwe tuzogira iherezo ryiza. Amen. Amen. Iherezo ryiza. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe. Umukanya gatoya Elisa azabona ngo yabonye iki? Ngo yabonye umukogote w'iki n'amafarasi y'iki biragirana. Aha hantu nahagomba ndahavuga kandi. Mwari muzi yuko twebwe, narabivuze no muri iyi minsi irenganye, mwari muzi yuko twebwe dukikijwe n'ingabo z'umuriro? Murabizi gashengero, umukobwa ariko arigira yitambukira usiseme hajya hari izindi ngabo zimukikije za kumuriro. Usiguse. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. N'uyu muriro ngo umukogote n'amafarasi bya kumuriro ni kagashururu katerura Yesu ngo tuzoterugwa tujanwe n'umuriro. Umva iyo protokole yacu ngo tuzoterugwa ngo tujanwe n'umuriro. Nta kizodutangira mu kirere.
mwese muvuge muti amena. Nta kizodutangira. Haleluya. Abatama n'abatamakazi. Ya. Mbega ngaha hari umuntu afise imyaka 90. Arimwo, shira ukuboko hejuru turabe. Ndabutse 85. Aba 90 ntibaba bacibuka naho bavukiye reka. Je mvise mama iyo namutwaye ku bitaro bati wavutse ryari? Ngo ndumbaze navutse bakora ibi, navutse bari mibi. Ngivyo bintu ndumbaze. None batigereranya basi ngo je niyaza ko ari 85 bateka tuve kwandika uko nyene basi 85 bumviriza. Hari ufise 85. Hari ufise 80. Ayo warimwo nawe nu murandabira. Munamuona ari hehe? Nuriya muvyeyi ariko aratambuka n'agakoni ngira niwe ego yavyemeye. Bwana sifiwe. Ya mumwereka aho yicara. Ndabafitiye iganuka. Urabona urya muvyeyi urya nyokuru umunsi mikogote yaje. Haleluya. Umunsi umukogote waje nyokuru ntazoduga n'ijya nkoni. Muravyemera namwe? Ijya nkoni ya azobatambuka ngo iki nyokuru. Mbe murabona defile y'abasirikare iraryoshe. Murabona baja kuraba kuri stade. Nyokuru azobatambuka uko nyene. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe tena. Mungu awabariki. Umukogote umunsi waje uzoduterura. Nta numwe azoduga n'ikibando. N'aya marori nzosigaha. Namwe muzoyakura. Ndabona muri benshi. Hano bambaye amarori muri benshi. Ariko ndabafitiye iganuke ntimuzoyadugana. Ya tuzoba dukikijwe niki? Umukogote w'umuriro. Ya. Ewe musema amene bantu b'Imana. Umukogote. Ariko nzoba nicaye neza kweri. Weho namwebwe abavyizera gira kuturabe. Cyangwa arabavuga bati Imana banzi impe agafoteye kaha mwisi ndakicareko neza. Oya ndagufitiye iganuka rindi foteye tuzoronka mw'ijuru. Muvuge muti amena. Umuzungu tuzoba turi kumwe. Ugira ngo azovuga ngo umunyafrika have. Oya tuzoba turi kumwe. Abo muri Israeli, abo muri Afrika y'Epfo, abo muri Afrika ya ruguru, abasauza hari aba West, bose nabo muri Aziya, abashinwa, abahindi, tuzoba turi mu mikogote. Musema amena. Yesu nashimwe. Agashururu k'umuriro. Mbega shetani yokwegera aho hantu? Mbega yemwe shetani nzi ngo arakomeye azokwegera aho hantu? Yesu ni mwiza aragaheza giko. Niho nzoca nterurikwa janywe n'abamalayika ndiri banu munezero tugusenga nigukuru. Mw'izina rya Yesu nakwifurije kuzoterwa mw'ijuru. Niho nzoca nterurikwa janywe n'abamalayika
marayika ndirimbanu munezero ndugusenga nikukuru. Ya Yesu nashimwe. Muvumilie bandugu, ndagufitiye ganuke, vumilia. Imana iraguteguriye protokole y'ingabo z'umuriro. Muvuge muti amena. Musubire amena. Imana iraduteguriye protokole. Nta numwe uzokwegera ngo hewe ngo yo nguransize. Ngo niho tuzogirana, niho nzoca nterurwa. Yesu nashimwe. Yesu nasubira ashimwe. Ngo tuzoca dushika imbere. Abasinziriye mu ivu nibo bazobanza kumva kamo. Nimba natwe tuzoba tukiriho, tuzoca duteruranwa dusanganira umwami mu kirere. Tuzoba tumeze neza. Yesu nashimwe. Tuzoba dusezeye inzara, tuzoba dusezeye ubukene, tuzoba dusezeye ingwara, tuzoba dusezeye ibigandaro, tuzoba dusezeye kubura bacu. Tuzoba twateruwe. Umwami wenyene ubwiwe azoduha protokole. Mbega urabinezerewe ivyo bintu? Yesu nashimwe. Ngo bamuziga kw'ivyo baragira nte? Ngo kugira ngo bagire nte? Bariyeza, baritunganya umunsi ku munsi bakiyeza kugira ngo uyo niyaza azosange twiteguye. Ndakwifurije kuzosangwa witeguye mu izina rya Yesu. Uzosangwe witeguye. Ngo niyo twuzoshikarera imbere y'umwami azotwereka aho twicara akoresheje protokole y'abamarayika. Ya hari uzokwicara neza. Yewe tuzokwicara neza. Murabona ubu hari undi niwe yigeze kumbaza ati none ga mw'ijuru tuzorya? Mbega shengero tuzorya? Tutakula. Ya mufurahiye, tutakula. Mugomba kuzorya iki? Inyama. Inyama. Oyaye. Inyama mw'isi hari uwo bakabuza kukarya. Siko none. Abavuga bati akanyama ntuzosubire, agafi ntuzosubire, agakoko ntusubire. Aho nahaga mugabo mbinguni. Mana we musema mena. Tutakula, tutaongeza tukule, tutakunywa. Bwana sifiwe. Umugore ntazokubwira ngo zana rasyo. Ewe baratwaka rasyo nyene. None mwe mwabagabo mudatanga rasyo nibiki? Mugomba iki? Bagawo reka bayatwake. Reka ni druwa yabo. Umugore kuvuga ati muzana amahera rasyo. Kandi umugore rero nahaba yafise misakoshi arayakwaka. Asha umwe. Ego. Yesu nashimwe. Ariko siku iyo ndabafitiye ganuke ile siku. Mungu asifiwe. Tutaikala, tutakula, tutakunywa. Musema mena. Ya. Na uzoshira mu tuyiko tubiri twisukari ngo yo urayimaze. Saka namwe mayani yahetse.
oya ibintu byose tugomba tuzoba tubifise. Umviriza, icyubahiro ugomba mu isi uzoba ugifise mu ijuru. Mungu asifiwe. Kandi tuzoba twambaye kumwe. Imana ntirenganya vrema. Ngo tuzoba twambaye ikanzu yera derere twese. Apana costume ya bleu, apana costume ya noir, apana ni waxi, ishabitenge bizi. Waxi. Ni waxi. Hariho waxi, hariho n'izindi mpuzu ruguru zitwa saturisi. Muratizi? Akakwigira abanyabujumbura ntazo muzi. Satura ziracabaho. Ndababaze, hari ibirato byitwa sagamba biracariho. Ninde yambaye sagamba? We warayambaye sagamba? Oya, byari by'abagabo. Byari birato bisongoye by'udutoboro hejuru. Navyo mugushuha bwari ubugeze. Urumva izuba ryatsi wasanga wahiye ibirenge. Biracariho. Oya, nta bikiriho ndibaza. Umviriza rero, none ico gihe tuzoba twambaye iki? None katawuzoraba ubundi ngo uraberewe. Nubona uzorondera kuri bonani rageze, abandi bazana agatenge gashasha, ntuheze ntuhirahire, agatangura kumuca amahani mu kwezi kwa 10. Noheli na bonane zitaragera, wagatenge gashasha. Ariko musi siku yire uwo musi w'imperera hazobumbugwi gita canditswe mwabakijijwe mu mazina iryanje ririmwo. Guma mu muriro, niryo ganuka Imana yantumanye ngo guma mu muriro. Igicaniro cyawe kwigumwe ku muriro, ntuzuzime kugeza burinde buca. Igicaniro cyawe umuriro uzigamwe. Inkwi zibuze umuriro uragira nte? Yesu nahabwa icyubahiro. Uyu muriro ni uzotuzigama, uyu muriro ni uzotweza, uyu muriro ni uzodushikana kujabuka Yorodani. Ahantu hari umuriro haba hariho n'Imana. Mu gicaniro hari ku muriro Imana ni hibiri. Muvuge muti amen. Ahantu hari umuriro Imana ni hibiri. Hari ibizimya muriro, hariho n'abandi barahuye umuriro uva ahandi. Abantu bagiye kuzana uwundi muriro atariwo. Ndagufitiye iganuke, zigama umuriro w'Imana. Ndasubiyemo, zigama umuriro w'Imana. N'aya majambo y'Imana. Ivyazimije umuriro urabizi, ivyazimije igicaniro cawe urabizi. Ariko iganuke ndakuzaniye ngo subira uzigama umuriro w'Imana. Abazimijwe umuriro musubire mufuruze. Abakozi b'Imana bari hano, babasengere babarambike kw'ibiganza. Uwo muriro usubire wake ku gicaniro. N'aya majambo y'Imana bayumvise mwese Imana ibahezagire. Tuname dusenga Imana. Turabahaye kaze, turabahaye kaze, muze. Abaza kwa Yesu baranyaruka. Kaze kaze tubasengere. Mpwemu yera subira gufururire, mpwemu yera gusubira kugarukanira umuriro w'ukuri. Ivyazimije umuriro urabizi. Umaze iminsi wumva ugendera mu ntege nke. Yesu data bujanzo mukora umusi
siwirenze amazu kundogwi. Muze turabaroreye, muze turabaroreye no hanze no kuri balkon, mumanukino uwo musi w'imperera ugw'igitabo canditswe mwabakijijwe mu mazina yabiryanje ririmo wamusafiriye mu mwami bazova mumva basangi na ukuzuka kwiwe bazohurira mw'ijuru ntabazoba bariho nanje nyene sinzobura kuhaba uwo musi w'imbere hazobugw'igitabo canditswe mwabakijijwe mu mazina yabiryanje ririmo mageze kw'irembo mukomeze kuza ngo ngwino turabarorera kugeza aho mwese mupfukama, muraronka aho mupfukama. muze gupfukama k'umuntu w'Imana nico cyubahiro ciwe, kuko tuba dupfukamiye databuja. Ijuru kw'irembo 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 ari kw'irembo nuko araje kandageze kw'irembo. Mana data wa twese uri mw'ijuru, segaba w'amahanga yose, wewe wabambwe igorogota ku musaraba, ubambwe isanzure turabambugwa. Haleluya! warabambwe turababarirwa, warabambwe dukugwa kw'ivyaha, wavuye amaraso ku musaraba, amaraso yawe niyo yeza ivyaha. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Haleluya, haleluya. Ngabo bantu babo barapfukamye, barapfukamye igorogota, igorogota. Haleluya, aho ivyaha bikurirwa mw'izina rya Yesu. Ngaba nubababarire, nubaharire ivyaha bakoze, nubaharire ivyo bagendeyemwo. Yesu we, Yesu we, ubagirire imbabazi, ubagirire imbabazi. Uravuze ngo gira ico usaba, uravuze ngo gira ico usaba. Amen, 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 amen. Haleluya. Ubagirire imbabazi, ubagirire ikigongwe, ubaharire ivyo bakoze bibi, ubandike mu gitabo c'ubugingo.
mw'ijuru mw'izina rya Yesu ntibongere gukora ibibi ariko bakore neza, ntibongere gukora ibyaha ariko bandikwe mu gitabo cy'ubugingo, ntibongere kugendera mu bibi ariko bagendere mu nzira zawe. Mwami Yesu ubagirire imbabazi, ubagirire ikigongwe, ubashire ku mutamana wawe, ubambike umutamana wo kugororoka, ubambike umutamana w'ubutungane, ubambike umutamana w'ukwera. Haleluya, haleluya. Amaraso ya Yesu abeze abakure kw'iryo bagabitanije, nuko rero bacika icibare cawe, barwane ishaka ry'ibikorwa vyiza kandi bagenda no kugororoka. Urakoze kubagiriye imbabazi, urakoze kubahariye, tubigushimiye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Ahi ntambara izoshira. Abagipfukamye ahanyene twagomba dusaba umugisha umugabane w'impemu y'Imana, dusaba uyu mugisha w'umuriro uri muri impemu y'Imana. Dusubire dukomoze tuti Imana dukomorere uyu muriro. Amen. Mana turahagaze kuri uyu munsi, dukomorere umugisha w'impemu. Bangahe bifuza gukomoza uyu mugisha w'impemu y'Imana? Haleluya. Muhagarare naba mupfukamye, muhagarare mu byifuza. Haleluya. Turagomba mwese muhagarare mu kwizera, dusaba uyu muriro w'Imana usubire wake ku bicaniro byacu. Muri iyi myaka abantu baratakaje ibanga ryo kuzigama umuriro. Uyu muriro niwo udushoboza gukorera Imana, uyu muriro niwo udushoboza gukora ibikorwa by'Imana, uyu muriro niwo udushoboza kubandanya urugendo, uyu muriro niwo udushoboza gukora ibikorwa by'Imana. Ndabasabe mwese mugorora amaboko, muyatumbereze mw'ijuru, muri uko kuboko uvuga uti Imana nanje ndahagaze uyu mugisha ndawugomba. Ndabifurije uyu mugisha mwese, uyu mugisha ndawugomba, ndagomba uyu mugisha w'impemu y'Imana mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Saba uyu mugisha, saba uyu mugisha. Mwami tumanona ikome ziza Mw'ijuru uzaraje kuribo nk'umucanwa wategose, uzanywe namwe mu mwami tumanona inkombe zizamwe mu dusabe wa mushitsi kuva ku mugara, mushitsi kuva ku mugara ashikana asenga Imana. Pasteur ku mugara arenga nino asenga Imana. Pastor kaza usenga Imana. Nkomorera mana yanje, nkomorera mana naranyazwe, nkomorera mana yanje, nkomorera mana naranyazwe,
nkomorera mana naranyazwe nkomorera mana naranyazwe dushira ibiganza byacu hejuru gutya ntimugire intege nke hama pastori Juvenal asenga Imana dukomoreze zangabire na ya migisha ya mpwemu yera. Amen. Mu izina rya Yesu, izina ry'ubushobozi. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo wasezeranye, haleluya, haleluya. wasezeranye kuzosuka, haleluya, mpwemu yera, haleluya, kugira ngo turongore muri iyi minsi ya nyuma. Mu izina ryawe Yesu Kristo, haleluya. suka mpwemu yera kuri abantu bose baguhaza amaso, suka mpwemu yera mwishengero nguko wasezeranye kuzosuka ku bagabo, ku bagore, ku bahungu, ku bakobwa, ku batama, ku batamakazi. Suka mpwemu yera, suka mpwemu yera, suka ubushobozi bwa mpwemu yera mu izina rya Yesu. Suka mpwemu yera, suka mpwemu yera, mpwemu kurongora abantu. Suka mpwemu yera, bose bavugishwe, abagabo n'abagore, imisore n'inkumi, abatama n'abatamakazi. Uyu mwanya mpwemu yera yururuke, yururuke, yururuke mw'ishengero. Suka mpwemu wawe yera, ishengero rivugishwe nawe muri iyi minsi ya nyuma, iyi minsi igoye, iyi minsi satani ariko aracuragiza ishengero, ariko aracuragiza abantu, iyi minsi ikomeye. Haleluya. Suka mpwemu yera, suka mpwemu yera. Yesu suka, suka ubushobozi bwawe, suka ubushobozi bwawe. Shengero ryuzuzwe, bantu buzuzwe ubushobozi bwa mpwemu yera. Urakoze mwami ko bose ubagabiye ubushobozi bwa mpwemu yera. Turizigiye yuko umwe wese aronse, dusabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Suka mpwemu yera mw'iri shengero, tuma wa muriro uva mw'ijuru wake muri twe. Suka mpwemu yera mw'iri shengero, suka wa muriro uva mw'ijuru wake muri twe. Abagwaye bahaguruke bahagarara aho bari. Abagwaye nibahaguruke bahagarara aho bari, tubasengera Imana. Yesu ni muzima, yaratsinze urupfu, yaratsinze ingwara. Yesu ni muzima, yaratsinze urupfu, yambaye ubwiza bw'ijuru. Yesu ko yarejo nta none niko ari, umwambaza wese aramurora. Mwegera atankeka uramwibonera, kandi aca kugira mpusha. Yesu yaze mw'isi ngw'impumyi zibone, intumva zumva ijwi ryiwe. Yesu ko yarejo nta none niko ari, umwambaza wese haramurora. Mwegera atankeka
aramwibonera kandi aca kugira mpusha. Tugomba dusengera aba bagwaye. Pastori ashike hano, dukurana ashike hano asenga Imana yirukana izi ngwara zose n'ubumuga mu bantu. Imana ibahezagire. Data wa twese wo mw'ijuru, uri umwami w'abami, ni wewe uganza abaganza, ni wewe uri hejuru y'amajuru yose, ni wewe muvyeyi ukunda ishengero, ni wewe muvyeyi watumiriye ishengero amajambo yawe y'ubugingo, ni wewe wagiriye neza rino shengero mwami. None muri kano kanya raba aba bantu bawe, raba ubu bwoko bwawe bahagaze imbere yawe mwami Imana, barakwizeye kuri umwami w'abami, barakwizeye kuri umuvyeyi aruta abo mw'isi bose, barakwizeye ku bubasha bwawe nibwabururukiramwo buca bwirukana imigera yose y'ingwara, bakaza gutaha ari bazima mw'izina rya Yesu. Turaguhamagaye rero Yesu, turaguhamagaye wanejeje uvuna kuzimu, turakweretse ubu bwoko bwawe mwami Imana, bakoreko ikiganza c'Imana nikibururukireko, gice cirukana, gice gikuraho imigera yose y'ingwara mw'izina rya Yesu. Turashinguye akarimbikoza k'ingwara, turashinguye uburibwe n'ububabare bwose mw'izina rya Yesu Kristo. Ibyateye abana bawe mwami byose nibihunge, byazananye inzira imwe, nibigende biciye mu nzira ndwi, hatana kimwe gishobora guhana n'ikindi. Hanyuma ubwoko bwawe muri kano kanya bakire, kuko bari imbere y'umukiza, bari imbere y'Imana y'ububasha n'ubushobozi bwose, bari imbere yawe mwami. Ntawuzi imbere yawe ngo agende imvumure, uje imbere yawe hagirirwa ubuntu. Nibagirirwa ubuntu muri kano kanya bazogaruke batanga amashimwe bati Imana yacu, ya Mana dukorera, ya Mana twizeye, ya Mana twubaha, ya Mana yacu yaradukijije. Urakoze kuvyumvise kandi urakoze kwemeye kubibakorera mw'izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu twisavye. Amen.